Maya payabak po, brothers and sisters. Yan pong aldoy ti, abetala po kayang kaya katampa na langin, den pong makatuking kayaduanan. Kapasalamatan da po di Alyanige and Torno family, Amelita Balyeser, Dr. Conrado Balyeser, Josefina Ricafort, Kui and Pitang Narciso and children, Emer and Lydia Paras, Five Sister Manansala and family, Teresita Yalong and family, Ray and Rosario Franco and family, Rico and Tuesday Machado, Jose Nunez, Luis and Pineda, Achilles Ginto and family, Mr. and Mrs. Jimmy and Elvis Simbahan and family, Gabriel Angeli Lopez, Dario Abawag, Ian Allen Constantino, Tanueco and Enriquez family, Lorna Tobias, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Manusig family, Annabel Garcia and family, Giovanni Carlo Atentido and family, Maria Cecilia Policarpio, Berenice Igarasi, Rowena Lacson and family, Christine Pacheco and family, Evelyn Chua and family, Bakal and family, Glenda Alquero and family, Rica and Ken Tuason, Manuelito Tuason, Brian Tuason, Vicky Aguilar, Beth Flores, Emer and Lydia Paras, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Mercy Postrado, Luz Paras Peña, Gina Cunanan, Rex and Frida Villanueva, Nor and Luming Yabut, Frank and Net Adviento, Yeng Katakutan, Evelyn Gan, Eduardo Cordero. Para naman po kay birthday Thanksgiving the Victor Ong Jr., Mary Ong, Raimundo, Romeric, Remedios Deyang, Evelyn Gan, Aurora Basa, Rosana Santiago. Para naman po karing special intentions da di Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Josefina Ricafort, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Femi Reynaldo and Emmy Santos and family, Aurora Donca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Sarah Lian Pasyon, Adoracion Karingal and family, Emerita Vino and family, Ida Galang, Bernadette Mercado, Ernesto Galang, Alea Sabado, Bernadette Enriquez and family, Raymond Arcilia and family, Reggie Enriquez, Basilio Tan Pino family, and Gracia Santos Saito and family, Salazar family, James Carlian Francisco, Elena Bacal and family, Remy Bacal, Erwin and Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yosida, Irene Villanueva, Jolan Villanueva. Para naman po kay kapaldananda di Amelia Paras, Violeta and Crisoliver Dizon, Milagros Henson, Manny de la Cruz, Carmelita Bunque, Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Elmida, Nesenciana Miranda, Florentino Aison, Rosalinda Dato, Erin Chamson, Adelfa Angeles, Abel Tanueco, Rolino Tobias, Narlene Alfonso, Chito Maninang, Ariel Policarpio, Aldin Lacson, Brian Tuason, Manuelito Tuason, Winnie and Josefa Tuason. Para naman po kayong safe travel da di Bobby Cortez at Lai Buwan. Pangadita ala po ding maldang kaladwa, lalong-lalo na po rin kaladwada di Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort,
Adeline Ricafort, Jose N. Candelaria Jose, Monsignor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Lucia David, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cuenco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Maria Luz Blanco Ginto, Luis and Pitang Narciso, Alberto Pasion, Roberto Tayag, Esusa Tayag, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Gerardo Mangiliman, Armando Mercado, Aguida Maximo, Pepe Jr., Jesus Pineda, Apolonia Ocampo, Martin Ocampo, Rosalia Aison, Martiniano Aison, Eufemia Legaspi, Ernesto Aison, Jimmy Aison, Winilfreda Aison, Jose Ocampo Jr., Roger Amto Sr., Evelyn Amto, Nenita Amto, Roman Amto, Federico Cinco, Eusebia, Carmelino, and Saturnino Alianigi, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Alejandro and Lucia Pinpin, Vicente Sarmiento, Rene Sarmiento, Crescencio Sarmiento, Emilio, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia, Ignacio Giao, Edita Punsalan, Ernesto and Aurea Punsalan, Elisa Cortez, Brigido Cortez Sr., Gabriel Coronel, Mary Cecilia Cooper Dakin, Alejandro and Lucila Pinpin, Leticia Infante Cabit, Reynaldo Capid, Roberto Capid, Alfredo Tongol Luanson, Bernardo Ronquillo, Christian Panlilio, Domingo Panlilio, Segunda Bunyag, Rosalina Bunyag, Fer Bunyag, Serampion Lasatin, Anubulena Lasatin, Guillermo Lasatin, Eloxius Claro, Cristina Claro, Ovito Tapño, Edmund and Rebecca Tanueco, Lester Anunciacion, Vicente, Maria, Irineo, Juanita, Pablo, Roman Cuenco, Alberto Manusig, Macrina Lacson, Esperanza Manusig, Wilfredo Yabot, Rogelio Lacson Sr., Manny Cruz, Anastasia Sakuma, Jesus Aguilar, Pedro Garcia, Ana Sikat Manalese, Francisco Manalese, Abner James Manalese, Milagros Manalese, Rufino and Loretta Combatsi, Corazon de Jesus, Luela Castro, Lodi Paras, Linda Collare, Orlando de Irit, Donna Ilaya, Boy and Junjun Cayago, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masa Giosida, Juanito Emiliano Cordero, Henry and John Cordero, Lisa Dizon, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Carlito Garcia, Rolando Garcia, Patrocinio Garcia, Melanio Garcia, Arsenio Bacal, Erlinda Cordel, Trinidad Endoso, Ben Sanchez, Elpidio Francisco, Esperanza Francisco, Reverend Father Jerwin Lumanlag, Pablito Patricia, Alma Cau, at ding maldang kaladwa, lalong-lalo na detang mangailangan, king pakalulo ning Ginoo. Ing magmisa tampoy, Reverend Father Rafael de la Cruz.
King lagyaning pa, paninganak po ang Espiritu Santo, Amen. ing ginuman at iliya kaya kayo, At keka antimurin. ing kaya katamang may pabalita ang ini tungkol yung parabola, naning mabandi, ang pong meto nga pakakalulo, ay lagyo na Lazaro. Tungkol yung dapat ang magmalasakit, kareng pakakalulo. Kapatid, di mo pamagsadya tamo. Paniting badala misa, ganakantala pa mo siya na may kasalanan tamo, manyatangan patawad. Yakastang miyagdanagdaning kapanisyan, magumpisal ko. King Diyos, sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, kingisip amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nitay panigapuko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angel, ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. In Diyos na may pahin tuto, pakaluluan na katamo, king pangapataw daling kasalanan tamo, midala na kataas sana, king biye alanganga. Amen.
Manalain tam. O maganak ka at malugod o Diyos, ang anak mong Yesus, ibangon niya iba't king kamatayan ban sasabihan na, kaya kami lawan mi ing pamangailangan da ring kalulu, adinan mo lang pamangan at inuman. Karela akilala miya sana, ing kekang anak ban luguran mi at lingapan. Gawan mong maluka ring puso mi, ban at alastas mila, di mangaya pabage binya mong alang bayad. Kaumilataning pamanatad ming tula at katimawan, karing at king pamangailangan, apakit mi sana, ing kekeng kapasalamatan. Tiyadwan mi king lagyo na ning Ginong Jesus. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Amos. Ing ginong mayupaya sa sabiyan na iti. Makalunos ing mapalyari kaya kayong makaswelong mabibiyek king Sion at karing magtamasang manoknangan king Samaria. Makalunos ing mapalyari kaya kayong kera-kera karing mga lambot yung katring kelupkupan garing at sawa-sawang mamangan, karing-karning biserong tupa at biserong baka. Tuto kayong mapaggagawang kanta, antimo i David, at babagayan karing alpa. Miminom kayong alak, karing kopang mga ragul, at gagamit, king peka mabanglong diling pabanglo. Dapot, na kayo man lulungkot, karing kasiran, adugpa, king Israel. Inya ikayuring mumunang diling miyugse, king aliwang bansa. Mitok nang nakanito, impa magpiestayo, at pamagbangkete. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing Ginoo tapatya kapilanman, potang mamatulya, papanigya karing malulupig at babiyayang pamangan karing danupan. Ing Ginoo yang mititimawa karing bihag. Ing Ginoo pasalano mataring bulag. Ing Ginoo babanguno ring mebigo. Ing Ginoo kalugurano ring makatuliran. Ing Ginoo ingatano ring dayuan. Sa saupano ring may balo at may ngulila. Dapot ding balak daring marawak lilipulana. Ing ginuwariya king kapilan paman. Ing Diyos mo, O Sion, magariyang alangangga.
Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo kang Timoteo. Taho ning Diyos, magkapilit kang bibiyeking katuliran, kabanalan, kasalpantayanan, lugod, kapibabatan, at kamunlub. Daptan mo hanggang agyo mo, king ligligan alang-alang king kasalpantayanan, at kamtan mo imbiye alanangga. Uling parati kaniti nasa inaos ning Diyos, inyang pisyag mo ing kekang kasalpantayanan, king arapanda ding dakal ataw. King arapan ng Diyos ababyebye karing sablang bagay, at king lagyo ng Kristo Jesus, ape patutu king arapan ng Poncio Pilato, iyutos ko keka, tuparan mo ing utos, at papanatilyan mong dalise, at alang tatya ang gaking aldo ng panyatang ng ginutamong Yesu Kristo. King Mitol dong aldo, ipakilala na ning nuan, abukod mayupaya, ing ari daring sablang ari, at ginu ring sablang tao, o sablang ginu. Yamo bukod, ingalang kamatayan, amanok ng kingaslag ay alapitan. Alapang metong mumang menakit na kaya, o malyaring manakit kaya, kaya indangalan, ating kayupayan alangga. Amen. Amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Parangalantayang ngening maya pabalita. Yesu Kristo agyamang mabandiya, maging pakakaluluyang alang-alang ke kayo, bang may bandi kayo king kapamaltaning kakaluluana. Ginoo manatili kaya kayo, At keka antemurin. masa king maya babalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga na, kareng pariseyo. Ating metong nga taong mabandi, may himalan mal at labis-labis sa pamangan aldoldo. At anti mo naman, metong nga pulubi, milagwan Lazaro, mitmuyang sugat at atsyulele, ang pasbol ning mabandi. Bisayang makapangan nagyang king mugmug, mananabo, iba't king lamesa ning mabandi. Lawa mo ito, ano ne, lalapitan de po ring aso at idilatan do ring sugat na. Ito yung pulubi at delare ding angel, king siping ng Abraham, mete yan naman yung mabandi at mikut-kut. Liputat na ning pamagdusana king Hades, tinalangaya ing mabandi at ikit ne king Mario, i Abraham at i Lazaro at yung siping na
Nanang kinulait ning mabandi, ikpang Abraham, malunus ko kanako, utusan ni Lazaro, baneng basan danum, ing sepo ning talirina, at parimlane ing dila ko, waling magkakasakit ko, king apingiti. Dapat, sinabi ng Abraham kaya, anako, ganakan mo, king kanitang atika, king yatu, ipasasaka king mangaya pabage, at Lazaro, ni batayang kasakitan, dapat ngeni, mi paligayan niya keni, kabang ika naman, magdusa ka, bukod pa, king sablang yan, at yu pilatan tamo, ing meto nga maragul bangin, hinyaring at yu keni, ela makapunta ken, at ing at yu ken, ela makapunta keni, at nga na ning mabandi. Nung makanyan, ning pang-Abraham, ipakasabi yung mayap, king mutalan me Lazaro, king bale ng tatako, huling ating kong 5 kapatid, malalaki. Ito bidya ka rin, banong dinan babala. Kanita ilamuman, elamiras, keting lugal, limpa magdusa. Dapat sinabi ng Abraham kaya, tilo karela, ri Moises at yung propeta, kabustan mong makirandam karela, sapat ita, nga na may kibat. Dapat nung muntala na lang, ning meto nga sinubling maybe, sumisila at painggulot, king karelang kasalanan. Sinabi ng Abraham, nung ela makirandam kang Moises at karing propeta, ela mo naman maniwala agyang king mete sinubling maybe. Kapataring may babalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Pamala na kapatid, ng Ginoo tayong sa Kristo. Ating darat ang bagyo. Sabihan na kaya pa po pubalo nung datang yun. Pero tahimik na. Alangangin, tahimik. Ano kayong experience gustong tahimik at yung darat ang bagyo? Baligtad niya, isang tahimik at tahimik. Na kaya ting biglaan, masikan na datang ang bagyo. I hope yung katahimikan na iti, manatili ang tahimik. Nung apagmasdan niyo po na ing pakakalulo ken atin yan lagyo. Nani lagyo na? Lazaro. Ating mabandi na lagyo na. Halayang lagyo. Suguri ko tangyo, talayang lagyo. Uling itamo ito. Atin yung style, hanapin na. Hindi kaya rin susulat kayong ebanghelyo, tilang style. Halayang lagyo. Kaya kalan yung pakakalulo, lako sa kayong gospel ng St. Luke, yung pakakalulo, at ilang lagyo. O yan Detang aliwa, yung mabandi, alalang lagyo. So, supposed to be, generally speaking, sabihan na rin matena kang kayong gospel na keraklan, ito talaga didinan lagyo, uling itamo reta. Mentong po kang buri ko ngayon kakatamong Arsobispo ngeni. Iapong dom. Hapin itang tinyang titimid. Kaya kayang pamagsalita. Tabalaula tayo siguro. Adwa, parating, nung isummarize ko parating sabihan na, hamo, anak nakatamo ng Diyos, king binyag. Tintang pangapari, matestad ang ngalan. Kakadwa, emphasis na, in Santa Iglesia must be
the church of the poor. Pakakalulu, yung kaya emphasis. Binyag ang pong pakakalulu. Pagmasdan niya, halos siya mama ko kitang topic ito. Ng pakakalulu na. Ikang pari amin, yan na naman namin. Pakakalulu. And niya sabi ng pakakalulu, gagawa na. Yung makadistino ko sa Sasmon, may misita yan. Pintalano rin peka sulok dili. King parokya na ning Sasmon. Datang liblib. Pintalaan na lang. Na kayo malunus kayo, uling pati nga po na ang pupuntalan eh. Uling nakalang baryo na. Pero gyama kayan, puntalaan na lang. Kayo mamisita yung pakyang bala. Ito po yung pangayliwanan ni yung katamong arsobispo ngeni. Kaya nga aliwa. Uling ito yung arsobispo ngeni. Kaya nga aliwa. Kaya mga syakla pa rin aliwa kayang bala. Ito ba luluba na yung bala. Yan, Huling inipin, timid na dapat atintang masabal kaya ang pakakalulu. At ini naman, yung sabihan na kakatamo ng Ebanghelyo. Giving importance. Kareng pekamalati, kareng kapatad tamo. Yan naman sabihan ng the gospel according to Matthew, katang 25. Wari sinabi ko, ini-memorize ko ako. Chapter 25. Bakit? Putapuya kumipasara ako. Whatever you did to the least of your brothers and sisters, you did it to me. Miligtas la. Yan, Yan pin-memorize kayo itang chapter. Palagay po may mas kitang paka-explain kaya ng parabola ngayon eh. Mas anting itang halimbawa na mo na. Lakalalimbawa. Ako po niyang mordeng kumpari. Niyang pasalamat ko. Kung manimig sa diyan, nasabihan ko. Nangalawa kasing pari, potang pasalamat lang, makasulat lang ang den tao ka rin. Ng pasalamatan daw. Ating sinabi ka na ako, itong yung babae, Chunay State siya eh. Yung nga yung sawa na ex-seminarya niya. Yung ikit ke, siguro before the lockdown, amo nga na, aga nakakupwitang sinabi yun, yung maurding ko ang pari. Nano ako? Thanksgiving Mass, kaya ni King Angeles. Bakit? Baka nano ko pong kalingwan na ayaw kasi magsalita na mumunan din ninuwal kayong asbuk yu. Pasalamat kayo. Salamat po kareng memulbul manok. Lungdala na manok. Bilbulan dala. Bakit nano ito? Ala pa pumigsalitang makanya, nana. Pasalamat lang kayong arsobispo. Pasalamat lang kayong karelang tegawan. Pasalamat lang kayong karelang guest. Pero atang may bulbul manok. The first time kong dindam, yung ating pasalamat karela. Kumabalik, sinabi ko ako. Kung na-detalye reta, alundala naman ako ling kitang minula, ala naman makasaling magnolia pong bounty fresh sa alanong makadress na lang. Makadress o undress? Makabulbul na lang kanita po li. Itong magobra kayong planta. Delamila ka rin. Siya dinala ni Aldo. Balang mayari. Peksabi mila kayong planta. 3 days lang mamulbul. Kakit kong mamulbul eh. Dikso ko pa akalingwan ng pengari ko po rin rektor pa pasalamatan. Sisitsit na rin pari, ada ka. Bakit? Pengari mo, ano? Yan. Sisitsit lo, aga na ka po. Just a few na example ito. Giving importance to the least. Dahil pakakalulo, dahil alang lagyo, kaya kakatamong sosyedad.
burinong dinan pansinan tamo, dening tao nga rin. Dakal pong ausandang Lazaro, makapaligid kay katamo. Emo po tungkol keng mabandi ka ken. Uling kera ka lang kay katamo, naman mabandi. Pero what we have, talents o galingan, na naman, willing to help the other. Na ano pang masanting halimbawa? Nakaipin, dakal tamo asa ganang ken dalan. Nakaisip-isipan ko. Datang taong nakay, majad lang saop kaya katang. Ito naman kilala. Ninuren yata. Nakaya isip ko, patagal lang padalano rin Diyos kaya katamo rin. Ako makanya. Patagal lang itamo mong makasawop ka rin. Ala nang aliwa pa. Pata nga gagawa tamo ito na kay ating lumapit kay katamo. Amo, ko po akalinguning gawa yung mayap. Sinopan niyo ko po. Ninuwari ka ako. Kay mambalo. Opo. Kay the little things that we do, na para kay katamo na kaya lang kwenta, pero para karela, it means life and death. Maragula bagay. Takalingwan. Nakaya mamiro ko po. Mamiro ko pa. Kabisa, hanggang mabiya ka ako. Hanggang may tena kayo, mukalingwan ako. Wow. O ini po. Anyapin na we will never know na potang sinautam. Taong balo namin para sana nita. Taong balo. Pero siguradong masantinging kararas nana. At nila pong ausan sin of omission kay English kung paano ka na kay Kapampangan. Ang kasalanan na dapat sana gawa mo pero matamad kayo mo gawa. O kaya mo pensinan. Ating makanya na. Ating kasalanan na makanya. Dapat sana itapin na nung malyari mo, aso pantala. Diyang malating bagay. Gawa tang paralan para itang gap adapin between the rich and the poor. Diyang ditak mo. Milapitan la. Milapitan la. Ito po yung masanting practical sabihanin kay katang Ebanghelyo. Ito sanang loy niya itang agwat kene. Tabano nga pagmasdan niya. Lazaro, ang puwing mabandi, kung makapunta kayo ni maruguling agwat. Kung malyari mo, mikal lapitan lang ng mabandi ang podeng pakakalulo. O ito po yung kaya katamong Ebanghelyong yan At sana mika puso tamong ating masabal, lalo na kareng pekamalati, kareng kapatid tamo. Uling sabihanan ng Ginong, na naman ang depatan yu, kareng pekamalating dili kareng kapatid yu, depatan yu kanako. Talakad ko po yan. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang tutu, linalangging banwat tiyato, at kang Jesucristong anak ng bugtong nga ginutamo. Pengagliking upaya ng Espiritu Santo, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuking krus, mete at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa makaluklok, wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin, magbalik yan naman, keti, ban mukum ka ring mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santo, King Pangapatawad da ring kasalanan,
King pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Manalain tamo, king malugod tangig pa, in talapagluwalu, kareng may balo at may ulila, at mamantabe, kareng mapakumbaba at dayuan. Pagkibat tamo, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king metong ang makapropetang siwala, king Santa Iglesia. Bang eno paintulutan maramusak ding kalulu, ni milelela king katahimikan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing makabuklat dang kaisipan ding pamuntok ding bansa. Banding sablang kwaltang masisira karing sandata ning kasiran. Magamit laking ikakayap daring memalen. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para maging makabuklat a palad karing sablang mayat siya tagamat karela. Maging king pamakikaluguran o king pamanyawad sawop. Matula talang tanggapan at katmuan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing makabuklat a puso king sablang lungkot, king sablang takot, at payit alob, bang maging talapanulo tamo, king lagyuning Ginoo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing makabuklat a mata, karing mapakumbaba at mga lati, bang galangan tala at abalik ing dignidad da, anting tawat anak ningigpang at tsubanwa. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing komunidad anong nuring mabandi, lilingapan doring kalulu at ding kalulu. Tuturo dala ring mabandi nung makananulang maging mapibabata at manalig king Diyos. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwanta mo yung sarilitang kapagnasan. O Diyos, sa igpami, sapan mo keng gumamit, kareng mangayap ng bagay niting yato, ban apawimia, ing puang, pilatan, ning mabandi at kalulu, uling anak mo kengan, ngeni at kapilan paman. Amen.
Panalain tama ng kakot kaya kayong daon, matanggap lasara pa ng Diyos, ikpang may pain tutu. Tanggapan na saning ginuit tindaon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamon kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ning pakalulu, tanggapan mo retingayin mi at gawan mo ang pagmulana ning kanwanan para kay kami. Tiadwan mi, king lagyo ng Jesus sa ginumi, Amen. king ginuman at iliyak kayo, At keka ang at temorin. nayar ang pusoyo. Makayat nano, King Salamatan Gino. tayong ginoon Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulin ng pasalamatan na kaparati naman karino ikpa Diyos king alangang galabos sa maipaya. King kekang lugod, minukod mo kami, baan pakilala mo, king kekang dangalan. Agyang gilutan na ka, paulo ning kasalanan mi, ginawa ka pamurin. Paralan, baan makapagbalik kay lubkeka, ulinita. Ang kaluguran mong anak, megin tao yang kalupa mi, baan nating kalupa ming tao, makapagligtas kay kami, king kapahamakan at pangalilik dalan. Kapamilatan na ring anghel, ling banwa, yang panganda, ing karelang panalangin, ning pamanyamban, bang kabang magsayala harapan mo kapilanman, misuges sana, king swalami, king karela, king matakumperang dalit, ning kapurian at ngaming kakanta, Dunay kaping banalo ikpa ikay panibataning sablang kabanalan. Ulit apag para lang pumi. Kabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Baan para kay kami malalang katawan at daya ning ginoming Yesu Kristo. May midawang kusalub king pamilas at kamatayan ng kingwana intinape. Kapasalamat siya kay ka piraso na. Binyene karen kayan disipulo at nga na. Tanggapan niya iti, kayo nga nat kananye, iting kanakong katawan na may daon para kay kayo. Makaya mo naman kay bating apunan, ng kingwana yung kalis, pasibayan papasalamat kay ka, minyan yung kalis, karen kaya ang disipulo at nga na. Tanggapan niya iti, kayo nga minamang kakaniti, iting kalis ni kanakong daya, hindayan yung bayo at alanggang tipan. Amihibo po para kay kayit para karing sablang tao bangketa. Ipatawaran la rin kasalanan. Naptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo, Mr. Aning kasalpantayanan.
Yang ini ganakan mi ay paing kamatayan at pangasubli ng mibi ng anak mo naran mi akeka. Iting tinapin na nimbi at ing kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan kaya kayong pepalarian mo kaming matampang, tala kadaharapan mo, baan sumuyo keka. Ipakumabaming pagamuham, kaming sanang misulusulo king katawan at daing Kristo. Di po na kaming ating metong ng Espiritu Santo. Kanakan mi ay paing sa iglesia mong makalaganap kay meto yato. Man mi ganap yakin lugod, kami kaya kaming Papa Francisco, kaya kaming Arsobispo ay Florentino, ding sablang pari. Kanakan mula naman, ding kapatid mi pepainaw na at mananayin sabling mi at isablang mayang unabi. Tanggapan mo sana, ing maligaya mong harapan, kaluluan mo kengan. Kawan mo kengan karapat dapat ing magkamit king biye langanga, makayabe ng Maria, Birhene indunin Diyos. San Jose, kayabe ring apostol, ring sa mong santo at tinupad, king malmong kaburian, ikabaning panahon ng purian na katpaligayan, kapamilatan ng Heso Kristo, ang kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kami at kay pang may payan, tutuka kumiling baral Espiritu, upurian na katparangalan ng manggaman, king alanganga, kapatid, madalayan tangan nga ni King Pa, kaya nga manong tiro na miso ng ginutam. Ikabas mo kami, O Ginong King sablang marok, at maligod mong pagkalob, ing kapayapan, king panahon mi, king kasapan, ing kakang pakalulo, parati kayong ikabos king kasalanan, maligtas king sablang kaligaligan, habang mananaya kami ning maligayang kapanaligan, king banyatan na Yesu Kristo, kaya kaming talapangapos. O ginuming Yesu Kristo na, bigyan kayong apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko biya ko kay kayo. Kamusta babalikdan, kaya kaming kasalanan, nanalawen mo yung kasalpantayani kaya kayong iglesia. Kamayapan may ang pambilugan nagpang king kaburian mo, ikang mabibi at maagari, manggaman king alanganga, Amen. ing kapayapanin gino, manatili sa kapilanman kay kayo. At keka antimorin. Pakitangin ni mikakalmetong tam, king kapayapan. Kapayapang kekongan,
Nyo'y kordero ng Diyos, simila ko king kasalanan, yato mapaladaring mayaus, king apuna na ning kordero. Gino, yak matampang tanggap kaya ka. Dapat yag kasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Dapat ning espiritual apama kinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kalguranda ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapanda ka. Dapat paulina ning yening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, balamuwari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Please kneel. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially kids and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you.
Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Talakad tamo. Manalangin tam. Ginoo, mananasaning iting Kristiya, nunumi papasyag ang kamatayan ng Kristo, pagdala na kayong kaligtasan at gawa na kayong kametungana, king ligaya, huling ginuya, manggaman, king alanganga. Amen. Yung Ginoo manatili ke kayo. At keka, antimurin. Sanana kayo ng Diyos sa may payan tutu, ingig pa, anak, ading Espiritu Santo, Amen. kapadarig misa mi daw ni may ataking kapayapan at kinlugod na ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ay, payabak po kayo. Maya payabak amo.